Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salatan ta'lilu jami'a salawati ahli muhabbatik wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi salaman ya'lilu salamahum. Berkata Habib Usman Batawi, qudrat sifat Allah yang wajib bagi Allah yang ketujuh yaitu qudrat, artinya kuasa, maka mustahil lemah. Subuh semalam yaitu wahdaniyat. Wahdaniyat yaitu esa pada zatnya, esa pada sifatnya, dan esa pada perbuatannya. Nah, qudrat ini berhubungan sekali dengan wahdaniyat, esa pada perbuatan Allah Ta'ala. Jadi qudrat ini lebih menjelaskan kembali nang kaya apa wahdaniyat Allah pada fi'ilnya. Nah, orang bahari menyusun pas benar lah, karena nintuh yang diamalkan, jadi ditambah disusun bahwa wahdaniyat langsung qudrat, artinya kuasa, maka mustahil lemah. Jadi Allah Ta'ala bersifat kuasa, kada masuk oleh akal kita yang normal ini. Allah kada bersifat kuasa. Kalau Allah kada bersifat kuasa, pasti kada ada langit, kada ada bumi, kada ada surga, kada ada kita. Ada kita, tanda Allah kuasa. Bukti Allah kuasa adanya alam semesta. Mustahil lemah. Kenapa mustahil lemah? Karena lemah ini sifatnya makhluk lah. Apabila Allah bersifat lemah, maka sama dengan makhluk, mustahil. Arti makhluk bersifat lemah, kenapa makhluk disebut bersifat lemah? Nah, itu kita berdahulu pahami dulu lah. Sepakat seluruh ulama sudah menghukumi bahwa sifat makhluk itu kadakawa dikikis-kikis tiga macam makhluk nih. Pertama, hudusul alam bi asrih. Hudusul alam bi asrih itu pertama. Makhluk ini asalnya kadada, lalu diadakan. Nah, itu pertama tuh. Jadi seluruh makhluk, fakta yang pertama adalah asalnya kadada. Kenapa mati ada? Diadakan benaran. Nah, itu fakta pertama tuh. Jadi asalnya seluruh makhluk kadada, satu. Yang kedua, makhluk ini juzuknya terbagi dua, ada zat, ada sifat. Zatnya itu pertama kada memberi bekas. Ini yang kedua, zatnya makhluk. Bukuannya makhluk, cak ibarat manusia tuh mulai ujung rambut sampai ujung batis kada memberi bekas. Imbah nintu pulang dari ujung rambut sampai ujung batis ada mempunyai sifat kuat misalnya. Nah, sifat kuat itu pun kada memberi bekas. Inilah aslinya makhluk tiga ya. Kalau pertama tadi asalnya kadada, lalu ada satu. Yang kedua, zatnya makhluk kada memberi bekas. Yang ketiga, sifat kuatnya makhluk, sifat kuat yang ada di makhluk itu nah kada memberi bekas. Nah, tiga macam ini hakikat makhluk. Jadi mun kita hendak meminandui makhluk tuh luas benar dihalusi ya. Kita mencongkong ini nah ya, kita ini sifatnya tiga, asalnya kadada, lalu ada satu. Imbah itu pulang dari ujung rambut sampai ke ujung batis kita kada kawa memberi bekas. Imbah itu pulang sifat dari ujung rambut sampai ujung batis kita kada memberi bekas juga. Maksud kada memberi bekas itu kada kawa menghasilkan sesuatu. Maksud kada kawa menghasilkan sesuatu, kada kawa begawi. Jaka ibarat tangan tuh mahantam misalnya kawan latihan tinju bang, mahantam kawan kadingat menangkis, bincul dahinya ya. Kalau nah bincul di dahi kawan bukan ulahan tangan satu,
bukan juga ulahan sifat kuat yang ada di tangan kita. Dua. Bahkan apa mati bincul? Bincul lain ulahan makhluk, lain ulahan tangan, lain ulah-ulahan, lain gawian sifat kuat yang ada di tangan. Kenapa kayak itu ya? Karena tangan ini bagian dari makhluk, dan sifat makhluk hakikatnya tiga. Asalnya kadada satu, imbah nintu pulang ada juga zatnya kada memberi bekas, sifat kuatnya pun kada memberi bekas. Artinya kada kawa menghasilkan sesuatu, sedangkan bincul adalah hasil. Maka bincul di dahi kawan bukan hasil dari tangan. Nah, kena aku coba kawan saya kong tuh ya, sama-sama belajar tauhid juga. Mensarik berarti baru pas lagi ya. Luput pulang itu terus ada coba-coba. Ini di hati ya. Hantam latihan tinju, bincul di dahi. Lain gawian kok ya. Bungo jauh kawan saya pun aku hantam pulang bahasa. Akhirnya bakal itu. Nah, kada kayak itu maksudnya lah. Kada kayak itu maksudnya. Lain gawian tangan, titik. Kenapa wani kita memadahkan bincul di dahi kawan tadi lain gawian tangan? Karena tangan ini makhluk. Makhluk ini faktanya tiga, hakikatnya tiga. Pertama asalnya kadada, lalu ada. Imbah nintu pulang jat tangan kada bisa menghasilkan sesuatu. Sifat kuat yang ada di tangan kada bisa menghasilkan sesuatu. Maka kada bisa bagagawi, kada bisa menghasilkan, kada memberi bekas. Bincul bekas narnya hasil. Maka bincul lain ulahan tangan, karena sifat tangan hukumnya lamah. Fakta membuktikan tiga macam hakikat makhluk, hakikat tangan, maka hukum akal memutuskan makhluk ini sifatnya lemah. Bila makhluk sifatnya lemah, kada kawa bagawi. Bahkan apa nih tuh jah raminya, ada yang besar sapu, ada yang menjuluk di wadak, ada yang behuma, ada yang berkendaraan, gawian orang. Nah itu tuh lain gawian makhluk. Makhluk kan bisa bagawi karena makhluk ini sifatnya lemah. Siapa yang menghukumi makhluk sifatnya lemah? Pertama akal kita tadi dulu memadahkan. Karena hakikat makhluk tiga tadi. Nah, kenapa kita wani memadahkan bincul di dahi? Ada yang bersesapu, ada yang menjuluk di wadak, ada yang berkendaraan. Seluruhnya itu lain gawian makhluk tapi gawian orang. Kenapa kita wani menyambat ini gawian Allah? Karena hanya Allah yang bersifat kudrat. Nah, karena hanya Allah yang bersifat kudrat. Jar guru bahari lah kita tuh hendak tahu aslinya diri kita yang tiga tadi tuh. Kalau anak mentes, jadi jangan mentes ke orang lain, ke diri kita. Ini nah bah habis acara ini nah pian ke Bundaran Gonol itu. Bundaran Gonol. Coba akan dulu keliling lari 50 kali putaran dulu. Coba kan. 50 kali putaran itu sedikit aja pian. Apalagi mau bisa motor lah kasih sampai. Ini jangan bisa motor bebatis. Buka 50 kali putaran. Oh, seputaran manggah sudah tuh pian. 2 putaran manggeh. Oh, 3 putaran sampai 50 siup. Pasti siup sudah. Ada bertahapan sampai 50 itu siup sudah tuh. Hangal antara mati lawan hidup. Cuma telinga masih bisa mendengar. Nah, mun tenaga kada ada lagi. Nah, itu anak melatih tauhid. Ujar kawan seikong, coba pang lagi buka, ada kawa aja, coba lagi ada kawa. Nah, yang kada kawan tuh nah hakikat makhluk. Yang 50 kali putaran gawian orang yang bersifat kudrat. Nah, gawian orang yang bersifat kudrat. Tapi kebungulan juga aku 50 putaran ya kalau bungul benar juga cakap bahasa sapuha, bata tapas, sembahyang, mengatik tasbih, membaca Al-Quran, ada kebaikan darinya. Nah kebaikan yang kita gawi hari-hari lain gawian makhluk, ada manfaatnya, nyaman kita memandangkan itu kebaikan. Selama kita masih kawa menggawi,
lain gawian kita. Nah kawaai jana berarti kebaikan Allah tuh. Nah kawaai, nah kebaikan Allah tuh. Nah itu maksud Allah bersifat kudrat. Dalil Allah Ta'ala bersifat kudrat secara naqli adalah firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Ala kulli itu kada kawal gitu dipadahkan, artinya setiap segala sesuatu Allah yang ianya bagawi. Itu maksud qadir. Pada segala sesuatu yang ianya Allah yang bagawi. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah itu dalilnya, dalil Al-Quran tadi. Amun dalil secara akal yang kayak tadi. Nah hafal juga tadi fakta hakikat makhluk tadi 3. Pertama asalnya kadada. Kedua zat makhluk yang sudah ada ini kada kawa coba apa-apa. Imbah itu pulang sifat kuat yang ada di diri makhluk ini pulang ada kawa coba apa-apa. Kada memberi bekas juga. Maka dihukumilah makhluk ini lemah. Bila lemah kada kawa bagawi. Nah maka disuruh bagawi. Nah bismillah kita. Nah itu tuh maksud bismillah nih. Orang lemah disuruh bagawi. Bismillah ya. Artinya mahadangi Allah yang bersifat kudrat. Mahadangi Allah yang bersifat kudrat. Tapi karena Allah nih pamurah benar, orangnya baikan benar, belum sempat kita meminta sudah sidin menjulungi. Maka kita kada sempat juga hendak meminta, sidin sudah menjulungi. Tinggal kawa kita tercengang. Man arafa Allah kalla lisanu. Ia sudah pinandulan Allah Ta'ala tercengang nah lagi. Baiknya pian kayak tupang lagi. Nah oleh para ulama lah memaknai bahwa makhluk ini lemah diputuskan atas hasil kenyataan bahwa sifat makhluk tadi 3 faktanya. Maka ada 3 macam keyakinan, ada 4 macam keyakinan yang beredar di tengah masyarakat dari zaman bahari kala sampai zaman hari kiamat kena. Ada 4 keyakinannya. 4 keyakinan itu satu aja yang bujur. Satu aja yang bujur, yang ahlu sunnah wal jamaah, yang asy'ariyah maturidiyah. 3 macam itu salah. Memahami fakta makhluk ini bersifat lemah lah, dan memahami bahwa Allah bersifat kudrat. Satu dulu, ada yang berkeyakinan asalnya belum jadi keyakinan bang, asalnya pemikiran aja. Cuma pemikiran ini karena hari-hari jadi pemikiran, lalu jadi keyakinan, jadi kepercayaan. Asalnya jadi pemikiran aja dulu, anggapan dulu, pemikiran dulu, lalu jadi keyakinan. Gara-gara bungul di haragu jar guru bahari. Bila bungul di haragu, nah kayak ini nih. Pertama, nah inya menganggap makhluk ini atau sabab, sambatan di tauhid makhluk ini ya sabab. Nang kaya lading itu kan makhluk, tapi sabab batatatak ya kalau ubat ini makhluk, tapi sabab menyembuhkan secara adat. Banyu makhluk, tapi sebab menghilangkan haus secara adat. Nasi makhluk, tapi sebab mengenyangi secara adat. Ya kalau kendaraan makhluk, tapi sebab mengantar kita ke tujuan secara adat. Nah makhluk atau sabab ini oleh sebuah keyakinan yang salah nih lah, ujarnya sabab memberi bekas. Karena terbukti aku bila imbah makan nasi kanyang, aku bila imbah minum hilang haus. Bah ku ambil lading kuasa tajam, ku gaya takan ku gulu ayam dasar pagat, ku gawi isuk pagat pulang, ku makan nasi isuk kanyang pulang, ku minum banyu isuk hilang haus kok. Terbukti hari-hari nang kaya itu. Maka aku asalnya beranggapan berpikir sabab ini dasar memberi bakas, dasar menghasilkan. Apa yang dihasilkan banyu hilang haus dinya.
Apa yang dihasilkan kanyang, apa nasi kanyang, dihasilkan obat sembuh, dasar terbukti. Maka anggapan atau pemikiran itu jadi sebuah kepercayaan. Ujarnya sabab memberi bakas, fakafara, maka orang itu kafir. Nah, ini hati-hati kita nih pian. Di akhir zaman mengkada pernah belajar sifat 20 nih. Nah, jangan-jangan kafir ini beredar di rumah kita. Kafir ini hukumnya dalam kitab Kifayatul Awam ada, Jauharut Tauhid ada. Kafir hukumnya, hati-hati bila menganggap sabab atau makhluk memberi bakas, atau diganali sedikit bila menganggap sabab atau makhluk bisa ba'ulah fakafara, kafir. Amun pang misalnya jernya banyu untuk menghilangkan haus, tapi secara adat pang jangan ada apa itu secara adat. Arti adat itu kebiasaan. Nah satu sudahlah nih, hati-hati kita nih, hati-hati anak generasi kita ini yang hati-hati benar. Wah ini, nah orang yang wilayah pertama yang salah etikat ini, nah bubuhan inilah yang bisa bunuh diri gara-gara stres, gara-gara himpitan ekonomi, gara-gara masalah keluarga, bunuh diri buhannya. Utaknya ya kayak ini nih, utak pemahaman tentang Allah itu kan ada ini pangnya adanya. Yang dilihatnya makhluk, yang diharapnya makhluk, yang dibencinya makhluk, yang dicintainya makhluk, takut kehilangan makhluk. Nah ini nih penyebabnya napa? Bungul di haragu. Jar guru bahari, jar guru juga apa itu bungul di haragu dasar berbahaya pian. Jadi bila bungul di haragu mencelakakan dirimu sendiri. Satu sudah. Nah yang kedua lah, ujarnya yang memberi bakas itu Allah juga pang, tapi Allah meletakkan kekuatan di diri sebab atau di diri makhluk, sehingga makhluk ini kawaba apa-apa. Nah ini narannya fasik dalam istilah tauhid. Makhluk ini kawaba apa-apa. Kenapa kawaba apa-apa? Sebab ini kawaba apa-apa. Kenapa? Karena ada kekuatan yang dijulungi Allah di dalam makhluk itu. Misalnya obat bisa menyembuhkan. Kenapa? Karena Allah meletakkan kekuatan di dalam obat. Lalu obat itu jadi kuat menyembuhkan. Lading asalnya kada memberi bakas, tapi Allah meletakkan kekuatan di lading, lalu lading ini kawaba tatak-tatak. Nah, ini fasik nih. Kenapa ini salah? Karena seolah-olah memadahkan Allah tuh berisi kekuatan, berisi sifat kawa dibagi-bagi, kawa dipindah-pindah. Selama Allah memindah kekuatannya ke lading, waktu itu Allah hilang kekuatan. Ini pasiknya nih berbahaya benar pian juri nih. Kau yang diinjam makan kayak itu, atau kau dibagi-bagi. Nah pasik ini tapi banget yang tadi bang, tapi pasik ini masuk neraka juga jar guru bahari. Secara hukum hak memasukkan ke neraka ke surga Allah bang. Ya kalau cuma secara hukum kita hanya boleh menghukumi aja, tapi memastikan orang itu masuk surga neraka udah boleh. Terserah Allah Ta'ala. Yang orang kafir ke Allah masuk ke dalam surga terserah Allah ya. Karena Allah bersifat jaiz fi'lu kulli mungkinin au tarkuhu. Nah tapi kita menghukumi secara hukum, kita jalani hukum. Nah itu pasik narannya. Bila kita menganggap di benda ini ada kekuatan Allah menjulungi, lalu benda ini kawaba apa-apa, pasik. Selamanya si benda, si makhluk, si sebab lemah, kada pernah kuat, kada pernah kawa, kada pernah mampu. Nah yang ketiga ini jahil, ini parah juga tapi paling ringan. Jahil inya beranggapan model kayak ahlu sunnah wal jamaah, modelnya
Ujarnya makhluk nih memang kada memberi bekas. Ibarat api itu nah kada memberi bekas. Ujarnya yang bujur-bujur memberi bekas Allah, yang maluyuhi, yang maulah luyuh itu Allah, lain api. Tapi jadinya cobakan jamun amun kita bapak-bapak kada memakai api, dasar kada tabakar jua hendak membenam kertasnya di sini, jadinya apinya di sini, dasar kada tabandam jua ini jahil nih. Hendak memasak nasi bahari, barasnya di sini, yang bercampur banyu, tungku yang berapi di sini, dasar kada masak juainya. Nah ini jahil nih. Nah salah juga ini, tapi kesalahannya ringan. Jarnya dasar lading kada memberi bekas, dasar Allah yang sanggup batatak-tatak. Tapi jinya cobakannya lading parakakan katangan hirisakan, dasar luka juga Nah ini jahil narannya, jahil narannya kayak ini. Apabila inya beranggapan misalnya barasnya yang bercampur banyu di sini, lalu apinya di sini, kada masak baras, inya beranggapan kayak itu, sama artinya inya memadahkan Allah kada kuasa memasakakan. Apabila inya beranggapan kalau lading digayatakan ke tangan dasar luka jua aja, sama artinya kita memadahkan Allah sakahandak lading. Paham lah nih? Nah ini jahil narannya. Artinya orang ini belajar juga, tapi setahunan tuh turun 3 kalinya. Nah ini lalu salah paham, belum tuntung pandang. Ini belajar juga tapi salah paham, atau turun tarus tapi guring. Nah lalu salah paham, jadi kategorinya jahil. Yang bujur napa? Yang ahlu sunnah wal jamaah, yang asy'ariyah maturidiyah, yang bujur. Makhluk kada memberi bekas selamanya, kada memberi bekas selamanya, kada kawa selamanya, kada bisa baulah itu makhluk. Yang bisa baulah hanya Allah, yang menghilangkan haus hanya Allah, yang menciptakan tatak putus hanya Allah. Seandainya sabab itu kadada, seandainya banyu itu kadada, Allah sanggup menghilangkan haus. Seandainya api itu kadada, Allah sanggup membakar kertas. Seandainya lading itu kadada, Allah sanggup memutus sesuatu. Dibalik pulang, seandainya ada lading digayatakan, mun Allah kada hendak putus, kada putus. Seandainya ada api diparakakan ke kertas, mun Allah kada hendak tabakar kertas, kada tabakar. Seandainya banyu dituntung sadrum kemuntung kita, mun Allah kada hendak menghilangkan haus, kada hilang haus. Kayak itu juga sebaliknya. Inilah ahlu sunnah wal jamaah. Tapi Allah hendak, ujar Allah, itu nah masalahnya. Allah hendak batatak-tatak menggunakan lading. Allah nah yang hendak, bukan berarti Allah bergantung lawan lading. Menghilangkan haus lawan banyu, Allah yang hendak, bukan berarti bergantung Allah dengan banyu. Nah paham juga kan nih? Nah ini narannya ahlu sunnah wal jamaah. Melihat keadaan kita lemah dan memandang Allah bersifat kudrat, inilah yang bujur. Hafal yang sudah langsung tak? Yang kada pembabal. Kita ini bersyukur, alhamdulillah lah. Ini pelajaran yang kayak ini nah, hampir sudah jarang terdengar di Indonesia merdeka, kecuali di pesantren-pesantren. Nah, pelajaran kita kada terdengar lagi pian. Padahal penting benar nih, hari-hari kita kis jam beruko bapi itu ya Allah bisa syirik nih mungkin kada paham. Bermasak hari-hari juga, bata tapas bejamur tapasan hari-hari juga, nang kaya matahari yang mengalirkan tapasan kita, modelnya tuh Allah kada terlibat, padahal 100% Allah yang terlibat. Kisahnya nah matahari nono aja hujan pulang ngam kada karing tapasan kau aja mun sampai ke hati jadi etikat fakafara. Ya kalau tadi ulun ada bisa kawan bahari waktu di pondok mandade tapasan pian di rumah
haring ya. Dulu pada orang yang di luar haringnya. Hari hujan haring juga sih dan kan mana mau ulun gitu tuh ada nggak itu tuh orang makaramat bang ya Allah orang makarami ini kadang kayak itu juga ya tetap ya menjamur keluar makarami seorang nah kita ini kada dituntut langsung paham mengaji itu kada kalau langsung paham itu orang kekasih Allah belum tentu bisa aja lanjuran. Ciri kekasih Allah sebuting lah. Ciri orang itu dicintai Allah, ciri orang itu diperhatikan oleh Allah, ciri orang itu menjadi pamandiran wali-wali Allah walaupun orang itu kada tahu. Jadi pamandiran sih untuk di kalangan wali-wali Allah. Jadi pamandiran baik oleh para nabi, para rasul yang dahulu melihat memperhatikan non sidin. Cirinya sebutin jenah istiqomah. Itu tuh. Datang langsung paham atau ampih belajar belum tentu bisa aja istidrat pian. Bukti istidrat biasa aja kalau tuh langsung paham kecil aja ilmu itu jenah istidrat tak menganggap remeh. Nah istidrat nya istiqomah itu yang harap pian. Allah kada memberikan istiqomah kecuali orang yang dicintainya. Nah jadi kita himung benar amun kawa istiqomah tuh nah himung benar kita kada gampang-gampang. Seluruh alam semesta memperhatikan orang yang istiqomah. Nah jadi kita harus ada juga basic amaliyah atau menuntut ilmu yang di situ kita istiqomah. Al istiqomatu khairun min alfi karamatin. Lebih harat daripada 1000 karamat istiqomah pian. Dahulu ulun bertahun-tahun di Guru Kubah Bahari lah, Guru Munawar. Nah sidin itu bila subuh lawan kamarian istiqomah benar pian. Jadi subuh tuh bila datang sepidaan santri ke kanu sidin Kampung Melayu. Sidin sudah mencongkong duduk duduk sidin bacaan yang dibaca gabungan Ratibul Atas, Wirdul Latif yang dibaca. Kadang-kadang sayup-sayup suara sidin tuh. Hari-hari pian tuh itu. Undangan kemana-mana sidin kada menghadiri. Karena kamarian pulang yang basar. Kayak itu pulang sidin. Hari-hari pulang berwirid duduk ya bertahun-tahun ulun lihat kada bagatan istiqomahnya itu nah maka ciri wali Allah Ta'ala istiqomah. Nah ada orang Bahari pian orang Bahari lah nih kisah orang Bahari istiqomahnya luar biasa. Ajar aja terus sidin ajar aja terus. Jadi haji kada, umrah kada, ada suah umrah, haji umrah ditakoni orang kan apa pian haji kada, umrah kada. Padahal banyak orang nama haji akan umrahkan. Lawan sidin, aku aja sidin kada wani meninggalkan suruhan guruku yaitu mengajar. Hah? Padahal banyak orang nama haji akan umrahkan lawan sidin. Tetap aja sidin hadir sebagai pengajar tuh nah, karena paguruan menyuruh kayak itu Bahari. Nah ini. Tapi naran orang di Bakaramat, nah, orang yang bahaji, ulama-ulama besar bahaji melihat sidin di Mekah. Ulama-ulama besar tuh, mun kita bahaji kada melihat Jepang yang orang-orang besar. Kita mata banyak berdosa. Nah, istiqomah itulah satu. Sambungannya pulanglah. Dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir, artinya bahwasanya Allah Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Maka patut bagi mukmin mu'takid bahwa ia tawadhu, tiada takabbur, yaitu membesarkan diri dan banyak takutnya pada Allah Ta'ala adanya. Nah ini adabnya lah, adab orang yang sudah memahami bahwa yang kawabaulah hanya Allah, yang kawa bagagawi hanya Allah. Seorang ini lemah, maka adabnya jangan baharat, jangan takabur, tapi tawadhu. Dalam istilah takabur itu lawanan tawadhu. Jadi bila orang tuh takabur berarti kada tawadhu tuh. Bila orang tuh tawadhu berarti kada takabur. Itu aja pemahamannya.
Apa itu takabur? Nah, takabur ini asalnya kada langsung pang takabur tuh langsung becungol. Ada dulu penyebabnya, virusnya dulu ada. Nah, virusnya itu rasa kawa, pian, rasa kawa, mulai bangun guring rasa kawa, melihat rumah BIC TV BIC ini rasa BIC pulang. Nah itu dulu, ini virus sudah nih, virus dilihatakan, padahal ini virusnya bungol nih, cuma bungolnya diharagu tuh jalan tadi, diharagu, dilihatakan rasa kawa tadi nih. Imbah tuh kawa ini, kawa berbuat baik pulang, bersedekah kawa, sembahyang 5 waktu berjamaah kawa, tarawih ya 20 rakaat kawa, bang ngaji akhirnya sajud sehari kawa, akhirnya timbul rasa baik. Imbah rasa kawa tadi nah timbul rasa baik. Rasa kawa virus. Menurut para ulama itu mengurangi nilai pahala, tapi belum menghabiskan menggugurkan seluruh pahala, mengurangi nilai pahala. Tapi bila sudah rasa baik, inilah yang disebut ujub ngarannya. Nah, rasa kawa dulu pian, karena timbul rasa baik. Kenapa timbul rasa baik? Memang gawiannya baik. Berjamaah sembahyang 5 waktu, tarawih rajin, puasa hari-hari. Dasar gawiannya baik, bersedekah hari-hari juga. Dasar gawiannya baik. Timbul perasaan rasa baik. Nah, rasa baik inilah yang disebut ujub. Arti ujub itu tadinding dari hakikat tuh ujub narannya. Nah, orang yang rasa baik ini kada seorangan berdiam di rumah, nya begaul. Nah, begaul kasana kamari balilihat badedangar bakawan bermasyarakat. Tak banding lawan orang lain. Inya tarawih 20 rakaat, orang 8, bah kecil 8 tujunya. Nah, tarimihakan tak? Rasa baik seorang daripada orang, itulah yang disebut takabur ngarannya. Jadi kada berdasar takabur bang. Rasa pemurah seorang daripada orang, karena tak banding seorang dasar pemurah, kita melihat kawan pamalar, tak banding. Itu yang disebut takabur. Amun sudah takabur, ini muhbit li thawabil amal, menghapus seluruh pahala amal ibadah kita. Waktu kita sembahyang 5 waktu, tak banding rasa kita parajinnya pada orang itu nah, rasa terbaik kita pada orang itu nah, maka ada pahalanya lagi tuh. Nah, takabur akibat napa? Ya tadi bungol diharagu teh. Nah, maka disuruh kita supaya tawadhu oleh Habib Usman Batawi. Arti tawadhu ini nang apa? Nah, arti tawadhu ini rasa kada layak. Tawadhu berarti rasa kada layak, padahal layak benar. Layak benar. Kenapa disebut layak benar? Orang tuh sembahyang rukun syaratnya dipenuhi sudah. Ya kalau ibarat sembahyang tuh jadi imam layak juga sudah. Sebab rukun syaratnya dipenuhi, bacaannya fasih, seluruhnya fasih. Cuma ada perasaan rasa kada layak. Rasa kada layak seorang itu disebut ahli ibadah. Rasa kada layak seorang itu jadi imam. Rasa kada layak seorang menggawi kebaikan. Rasa kada layak. Kenapa rasa kada layak? Karena inya melihat aslinya diri. Nah, ini. Imbah timbul rasa kada layak, tali hati aslinya diri, timbul bertambah supan pulang. Supan saurangan aja kita. Imbah supan saurangan apakah berhenti menggawi kebaikan? Kada, tapi kebaikan itu digawi, cuma sambil ada rasa supan di hati. Perasaan layak tuh ada terus di hati. Kada layak aku ini. Kada pantas aku ini. Karena ia mengerti keadaan dirinya. Nah, orang yang mengerti keadaan dirinya karena ada perasaan kada layak timbul tadi, sebabnya mengerti keadaan dirinya, lalu kada layak dinya supan inilah. Inilah yang disebut kada batimbul diri. Kada batimbul. Nah, ujarnya yang beribadah, yang rajin, yang pemurah, yang layak itu lain aku. Padahal seluruh masyarakat melihat sidin yang pemurah, tapi di hati sidin yang kayak itu.
sugih sidin tapi kada layak dinya aku disebut orang sugih karena inya mengerti. Ini naron tawadu, sugih tapi tawadu, pemurah tapi tawadu, ahli ibadah tapi tawadu. Maksud tawadu itu kayak apa tadi? Kada layak. Kenapa kada layak? Inya mengerti dirinya lemah. Ada kebaikan, ujarnya lain kebaikanku, maka aku kada layak disebut orang yang berbuat baik. Nah, kada layak disebut orang yang berbuat baik, inilah yang maksud kada betimbul. Rabah duduk tahantak tenggelam, ujar Ibnu Athaillah, tenggelam di bumi ketersembunyian. Maksudnya mengapa? Kada ada bisi kisah kebaikan. Kada ada bisi kisah kebaikan tuh kada ada. Padahal kebaikan menyerapot orang melihat tuh, mau dinilai oleh dewan juri, sidin tuh baik benar. Nah, dewan juri menilai, 3 ikung menilai. Sembiang pejamaah ada di awak sidin, pamurah ada, sugih ada di sidin, pengurihingan ada. Tapi orangnya tadi betauhid sudah. Betauhid. Nah. Betauhid. Umuran aku jasidin tenggelam di bumi ketersembunyian. Mulai bangun guring sampai guring, seluruhnya yang kupandang adalah yang wahdaniyat tadi jasidin. Nah, yang wahdaniyat tadi yang dipandang sidin, yang besi kudrat tadi yang dipandang sidin. Amun sidinnya pak tenggelam di bumi ketersembunyian. Idfin wujudak fi ardil khumul, ujar Ibnu Athaillah. Ini naran tawadu. Jadi orang tawadu itu ada perasaan seumuran dan selamanya kada pantas dan kada kawa jadi orang sugih. Seumuran dan selamanya kada pantas dan kada kawa jadi ahli ibadah. Seumuran dan selamanya kada pantas dan kada kawa jadi orang pemurah. Ini tawadu narannya. Maka pemurah aja kisah orang yang bersifat kudrat, kisah orang yang bersifat wahdaniyat. Ini maksud tawadu. Nah, cuma masuk ke situ perasaan kada layak dulu ada di hati. Nah, perasaan hina diri, rasa kada pantas. Nah, orang nang kaya ini, ujar Habib Usman Batawi, ada perasaan kada layak nang kaya ini lah dijaga, diharagu karena Allah yang menghubungi orang itu. Allah kena yang menghubungi. Asal istiqamah di situ, Allah yang menghubungi. Pertama maksud menghubungi itu, Allah buka akan hijab lawan orang itu. Sehingga orang itu mulai bangun guring rasa kada pernah berhubungan kecuali hanya dengan Allah. Ini awal-awal terbuka hijab. Orang inilah yang disebut bagian dari muqarrabin. Permulaan ini nih. Ada pernah ia merasa berhubungan dengan makhluk. Karena ia berkeyakinan yang memberi bakas kainya hanya Allah. Berarti ia hanya berhubungan dengan Allah. Nah ini nih. Allah yang membukakan. Nah usaha kita pintangan situ aja, pintangan berisi perasaan kada layak. Ikhtiar kita nih secara hati. Ada besi perasaan kada layak. Nah, yang tak salah ini, yang tak kabur tadi, perasa bisa, perasa bagus, perasa baik. Nah, itu yang tak salah. Ada juga salah pian, aku ini kada bisa aja, aku ini kada baik aja. Maka dasar kada begawi sih din. Luput pulang nih toh. Enggih, sembahyang kada, berjamaah tarawih kada, nutut ilmu kada, aku ini kada bisa, aku ini kada paham aja. Dasar bujur kada paham, dasar bungul. Lain pulang kisahnya nih. Lain kisahnya lagi nih. Lain kisah. Nah, dan paham lah. Nah, insyaallah dan paham.